Abakunu. Nibatukye shi? Ka nabashemererwa shi baaba. Ndashemererwa okubareeba. Muri aho. Kare bambi, guma mugyebare. Mwashanga ninkisiimuura, kwonka murye nitubaasa kushutama aha. Nabashemererwa mazima. Mwebare kushomesa. Kare bambi. Mwebare kuba. Turi aho. Muri muta? Turi aho. Turi aho. Yego. Naagyenda hati aha ishomero. Itwe turiyo bambi. Mwebare kubayo. Kare bambi. Nagamba ki kunuya? Kunu turiyo. Mazima. Twatwine akashonga kakye kakatureesire. Enshonga? Enshonga ki kandi? Nitwenda kumanya ku omuntu orikugamba. Mbagambire ki? Ku omuntu ari? Ku omuntu ari. Mbwenu bakazi mwe nyine enaku aha y'omwana ogwo Komuntare. Eshi nkakunda Komuntare nk'orinfeera busha. Komuntare? Komuntare wandemire, Komuntare akandema naahanika emikono ebiri bakazi mwe. Abaire ki kandi? Komuntare ahu atarikusiiba. Ogu t'omuhanda. Kandi aha ishomero tariyo. Okuba ori aho oraaba arikuhingura, wamushanga ife oku naakiirana n'abatsigazi. Komuntare yaasya enda munaana z'arikwihamu. Nkabura n'obu naakigambira bakazi mwe. Ayihiremu yaasya enda munaana, Komuntare school fees y'omwaka gwona. Nyowe bakazi mwe ntwire aha kwonka ntwire nshobiirwe. Eshi nkakunda Komuntare nk'orinfeera busha bakazi mwe. Tumukunda n'omwana manya. Nyowe enaku egi nkaronda n'ow'okugigambira yaabura. Eshi nkakunda ogu mwana nk'orinfeera busha. Naataba murungi shi kandi nimmanya ahu ari. Hati eshaaha ezi nawe nk'oku aine abatsigazi okwo barikukiirana barikugurikyeza, ogwe nigwe amanya. Komuntare akandema, eby'okushoma yaayereeza. Egyo niyo mirimo ei arikukora. Kiteekateeka kuba kiri. Itwe nk'omuntu enzima nk'omwana w'omukyere. Eki arikukora gye omu kiraasi eshaaha yoona naarya omu bitabo bye. Nikyo kisigaire twerarikiriire. Naatabonere shi. Kwonka shi Komuntare egyo emicwe agiihire aha ishomero ku ari omwana murungi, omwana arikufa aha bantu, omwana arikukora gye omu kibiina, omu kyanga, omu bitabo, eshaaha yoona. Obwo hatariho Komuntare tureke tugyende. Katugarukeyo. Nashima. Toinemu akasente nawe okatumira ba teacher akansoda bakagyenda bakanyamba. Okabatumira akashonga. Mbwenu muzeeyi soda titwagirinda, reka tugarukeyo. Omwana yaakyerererwa. Abaire Komuntare. Iwe reeba eki mama, twara amaizi kuriya. Ruriyo ndusoneka ebiina. Mbwenu nk'omwishiki nk'ogu mazima kufeera busha. Nimureeba ngu mpendekiire busha? Nga, tokuhendekyera busha, omwana naayanga abe omwana. Omwana, oine okumuhangaana manya. N'omwana. Komuntare ambeereire Komuntare. Abaana bo nikwo bari. Abaana bo nikwo bari. Ambeereire Komuntare. Teachers. Komuntare. You are most welcome. Thank you. How are you, student? How are you, student? Thank you. Twarugaho tukahika owanyu tukakuronda. Nyantakubashuubira ngu nimwija kwija, nyija kugaba mbateegyere. Twakuronda twagira. Tugambire, n'enki ekiri otakiija aha ishomero mwana we? School fees? Ashika niiwe waabaire obanza kushashura ishomero hati. Hakabaho ki? Hati nooreeba kunya maama afa. Kwonka Kentaraga. Kentaraga. Kentaraga we aine n'okuruga omu maka gaitu. Ogu nyoko yaawe shi? Ogu tinyine busingye ahari. Ogwo omukazi? Nakubonabonesa? Ekyo kyonka shi naanyima n'ebyokurya. Nanga mwana we esente niwe yaazihiremu akazitwara. Tinkumanya ekyo kyo mbwenu tinkakubire. Konka oramuhurire naakibuuzaho shi? Tarakifiireho n'okukifaho. Ninga oshanga abe niwe yaazi. Kimanyisa timukukwatagana gye mbwenu. Nyowe obutashoma, tinyine school fees, tinyine ekyakubaasa kuntwara aha ishomero. Ati we naagamba ki? Naagamba ki we nka nyoko? We ataaha nanjuma tihaine eki akugamba n'okuguma nanjuma konka buri kimwe kyona akagira ngu niwe yaamwenda tokusiiba noosiiba. Nikyo yaanagambira ebyo byona. Nampara tinkumanya eki naamukozire, we ataaha nantonganisa nangambira kubi konka. Konka shi we sho takakurwanaho? Taata ni afande. Konka shi ka naningira ngu mwine amagezi. Ebi mwagamba byona tihaine eki ntahurira. Muruga, muruga, muruga. Biri muri efiire. Imwe muri kaana mwe mukakyengeramu. Mba n'omwana. Nakugira ngu mugyende kuriya. Ku murikuba nimureeba compound egi murikureeba mureeba hashemereire kuba nihaija hakahugyako. Nyowe nanimanya ngu mwine amagezi. Haza nanye nza kubatumisiza soda. Ogu n'omukazi? Kandi wakora ki? Muruga murikahwereramu. Omwireko mushohore murikahwereramu. Yemwe nibishore. Ija ngarukiremu ebi wabaga. Ija hanu. Ngambire ebi wabagambira batushe byona. Tihaine eki ntahurira kandi wanshereka nza kukunigira aho nkwitire aha. Ezo sente ezi waanogamba niinye naaziriire? Niinye naaziriire ezi sente? Niinyenda ongambire. Oihiremu enda zingahi? Haza niinyenda eki ndakubuuza okigarukemu. Oihiremu enda zingahi? Noomanya ngu egi eshaaha nimbaasa kukuteera nkushangise nyoko omu rutookye hariya? Nookimanya ninga tokukimanya? Okifiireho nka nyoko. Nyowe niinye ndija kwemera ofiire byona ebi baraareete aha byona niinye ndija kubyemera. Rabaho oshange nyoko omu rutookye hariya. Raba haza naakugambira. Shanga nyoko omu rutookye hariya. Ai, mbwenu naahitsya, ai, nintora kuha, ai, ningyema kuha, Kentaraga nayenda kunyita. Ai, mbwenu naahitsya, ai, nintora kuha, ai, ningyema kuha, Kentaraga nayenda kunyita. N'amazima mama waitu akafa, akafa yatuteera obufuuzi, shwenkazi yatureetera omukazi, konka omukazi ye maawe nayenda kunyita. Ai, mbwenu naahitsya, ai, nintora kuha, ai, ningyema kuha, Kentaraga nayenda kunyita. Ai, mbwenu naahitsya, ai, nintora kuha, ai, ningyema kuha, Kentaraga nayenda kunyita. Abashomesa bangye baija n'enshonga, okumanya ahabw'enki ntakushoma. Abashomesa bangye bombi babajuma. Shwenkazi Kentaraga okareeta owaki? Ai, mbwenu naahitsya, ai, nintora kuha, ai, ningyema kuha, Kentaraga nayenda kunyita. Kentaraga yambuuza ekibuuzo, ngu maama wangye aka Kyayi bamuziikire, ngu we tiwe arikunzaara, ngu nze omu rutookye aha kituuro ndirire mama. Ayi, mbwenu nahisya. Ayi, nintaraguha. Ayi, ninje maguha. Entaraga nayenda kunyita. Ayi, mbwenu nahisya. Ayi, nintaraguha. Ayi, ninje maguha. Entaraga nayenda kunyita. Abakunu. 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 Nimwe shi? Twahika twayeta, twaronda abari aha, twatugira ngu oba tumuri, twatugira ngu mbwenu kyangwa otari. Nabashemerererwa. Mbanze nteeke aho ebi nyekoreire. Nabashemererwa. Nikyo twakira. Mwija kuntaayaayira shi? Naaniyo ninshora. Tukureba muntu. Naninshoroma bwa dodo bwangye. Twashemererwa okukushanga mbwenu ahakuba enshonga ni nkuru. Twashanga nitushutama shi? Twayeta. Eby'ekyaro nitubimanya. Eshube ni kashaki. Tokusiiba omu musiri shi? Nitubimanya. Kandi ka n'eby'ekyaro kyaitu ka nibyo ebi. Webare. Kurukayo. Nsiibire omu musiri. Waronda otuboga. Obanza waronda akaku, oronda otudodo. Yebare biitu. Muri muta? Ka turi aho. Twayeta maiso twagira ngu tumuri. Kokuza okuhinga okaihayo ka dodo akaku. Konka enshonga enkuru ei etureesire, tugiire owa ishe wa Komuntare, twashanga ngu ishe naamubonabonesa, yaatugambira ebintu bingi ebirikumukwataho, konka twaba nitwenda kumanya nikwe n'amazima. Nituba twine kufayo tukareeba. Obwo enshonga za Komuntare nizo zabareeta? Nizo zatureeta. Turagira ngu nagwishe. Tinyine enkazi shi? Eki Komuntare. Ori maama, omukira mukazi wangye akasiga busha. Komuntare sharya. Komuntare, niinye ndikumubagambira nyowe ishenkazi. Bakamusigira esente omudidi gwa school fees z'omwaka gwena. Yazirya n'abasigazi zoona. Zoona akazirya n'obusigazi aha kyaro zahwaho. Komuntare shi tukaba tukumumanya itwe nk'abashomesa. Hati nangwa shi ngwagira, nangwa shi akaguriraho ishe enyama bagirya zoona. Konka kandi kankugambire. Borekire, borekire. Kandi kuhereze. Nibyo wija kwenda manya ebya Komuntare. Komuntare buri kwezi nayiha mwenda. Omanyise ebi batugambira n'amazima shi? Ou nkumanya niwe omugamba. Hoona shi eishomero ka twacekingaga ka tutakashangaga aine enda, Komuntare azihiragamu nkahi? Aha myaka ya Komuntare Nikyo Komuntare nomweta omwana, iwe nomweta omuntu. Nakugira nti kira mukazi akareka busha. Niinye ndikubagambira. Manya oijuke eshenkazi ku yakubiire empara n'oharana muhara we kweri. Niiwe bigambe hati iwe tokukireeba. Mbwenu shi nimbaasa kuharana muhara wangye? Kitari kugira ngu n'okukuhagira. Shi okaharana muhara we okuhika ahari egyo point? Mbwenu shi nkaharine muhara we? Hati nimwenda kungira ngu nimumanya Komuntare kukiza nyowe? Nyowe ndi ishenkazi. Kwonka kandi namanya nabwe tikugira ngu ndi aha line yaawe. Ahabw'okuba kyakiri eky'okuhakana, Komuntare nimuhakana ahakuba n'omwegi wangye kwiha omu senior 1. Hati mbwenu ikiriza ebi ndikukugambira nibyo ebyo nigo mazima. Komuntare ahu aturemire. Wahurira? N'ekirondogozi, weena maraya orikuraara aha taara. Haza mwaza n'okunta omu rugambo. Konka mbwenu eki nkwagambira kandi Kare bambi. Mpagire. Noja noreba obu yatoora okogira ngu aha yananka omuryango. Asagara ngu nk'oku wagamba tokureba ngu Ogira ngu omuryango bakaguta aha karabo aha ati okwetoroora oku. Kwenda hari. Tokureba ngu ekiyungu. Haza ari engugu. Obwo watureetera akashera. Shangazi. Hamwe n'akashera. Akashera nk'aka. Mazima. Ngaha nimwe abashomesa munywe obushera. Turi enshonga. Titwagira ngu hariho enshonga kwonka tuhagire. Munywe obushera. Mugandira. Twanza kunywa kwonka tuhagire bambi. Mazima twabaasa kwanga bushera. Twaruga Mazima ga Ruhanga obushera tibwine nshonga. Noreeba? N'obushera bwenyine. Hapana, tihariho nshonga. Kwonka bo bari mukazi. Tuhagire. Tuhagire mazima. Kandi kambwebere, mbwenu mwana muteekateeka ngu obundi naabaroga. Haza twateekateeka. Shangazi twakakigambire. Esi mwayanga obwengye. Tuhagire. Twabwanga shonga kwonka tuhagire. Twija tuhagire. Tuhagire. N'akashera karimu nitwakanywa kwonka tuhagire. Abashomesa mukanshobera. Ngesho obushera bwangye nkayanga obwaki mazima. Haza nangwa tihariho nshonga. Kwonka tuhagire. Ngesho obu ntiine za soda. Nshonga ndiijo. Ntariho nshonga. Mukamanyira za soda. Ekyo kuba nikyo tukunywa. Obushera nitunywa kandi tukubunywa. Abashomesa nimwe nimunshobera. Mwanyekyengera ningira. Hapana shangazi. Tikiine nshonga bambi otakafa. Mwayanga obushera basi. Yaaba Komuntare haine ebi yabagambire. Komuntare shi atugambire ngu ari. Oze ngu twamureebire bitu ka twaba nitumurunda. Ngesho hati obushera mwayanga obwengye. Nitwe kandi tukabwanga shwenkazi mazima Komuntare kandi ka twaba oze ngu twamureebire. Twamureeba kandi twija kandi nikyo kyatureeta shwenkazi. Kwonka tuhagire bambi kitware kurungi otakitwara kubi. Kwonka kandi shwenkazi, Komuntare nikyenda tumufeho. N'omwana w'omwishiki, n'omwana muto, omwana abaire akyashoma, Komuntare nakunda okushoma. Hati nawe wamufuna okamugambira nk'omwishiki okamushutamisa nk'omuhara, nabaasa kurugamu ekintu ky'omugasho omu maisho. Kukwatanisa n'ishe na mukaishe, reeba naiwe oriho, naitwe abashomesa turiho nitwakubayamba. Twabandize Komuntare kamufiireho kamukwasakwasire. Tokamurugamu n'omwana. N'omwana w'omwishiki. Hati tokureeba turi abashomesa nka twaruga okwe. Twafayo twaruga. Haza nitwe nitufayo. Hati nimwe nitwenda abazaire mbe nikwo mwafa abaana. Ahasigara ka tube tubarekire bambe. Hati shwenkazi oreke tukurekye. Tukwatagane tureebe. Komuntare akarema tikugira ngu nitwe twangire. Banu bagira ngu akati kinikwa kakiri kabisi, Komuntare wamureka naija kurengyerwa. N'omwana omwishiki kandi n'omwana muto. Wamugambira nabaasa kuhurira. Nabaasa kwesharaho omwana muyambe. Hati nawe nyekyakare nabaasa kuba nki. Hati noogira ngu mwamureeberera akarugamu omushomesa akaba nk'ekyo mbwenu tiwatukunda. Muyambe omwana. Mugira ngu swenkazi, swenkazi, kwonka Komuntare niwe mubi. Eka shi ni mubi kwonka manya n'omwana. Hati imwe turi abantu bakuru twine okumurwana. Tuyambe bambe tukwatagane abazaire. Kare bambe. Tuyambe abaana. Kare katukureke swenkazi. Obusingye reka tugyende.